ចេតនាកើតឡើងកើតហើយកើតទៀតកើតហើយកើតទៀតក្នុងការសម្លាប់នឹងច្រើនដងដូច្នេះនៅក្នុងគម្ពីរអភិធម្មមត្តសង្គហៈលោកសម្ដែងពីការសម្លាប់របស់ បរោះម្នាក់ដែលគាត់សម្លាប់ឈាមសម្លាប់ឈាមហើយគាត់ត្រូវកើតជាសត្វឈាមវិញហើយត្រូវគេសម្លាប់នឹងស្មើនឹងរោមឈាមនឹងហើយទៅរាប់ថាប្រមាណដងទៅយើងរាប់កើតទេថារោមឈាមមានប្រមាណ10,000រោមប្រមាណលានរោមដឹងថារាប់យ៉ាងម៉េចទេតែគាត់សម្លាប់ឈាមមួយនឹង hay ត្រូវគាត់កើតជាឈាមវិញហើយត្រូវគេសម្លាប់នឹងស្មើនឹងរោមឈាមនឹងអានឹងរឿងមួយទៅហើយនៅក្នុងរាជាដក១មាតកៈជាតកគឺសម្ដែងពីសត្វពពែគឺសត្វពពែនឹងដែលត្រូវគេសម្លាប់គឺពពែនឹងកាលពីមុនក៏ធ្លាប់សម្លាប់គេដែរ ហើយត្រូវគេសម្លាប់វិញ500ដងហ្នឹងហើយអានឹង500ដងយ៉ាងតិចអញ្ចឹងហើយជាតិចុងក្រោយនៃការដែលត្រូវគេសម្លាប់នឹងអត់មានអ្នកសម្លាប់ក៏ត្រូវរន្ទះបាញ់ថ្មហើយខ្ទាតថ្មត្រូវដាច់កកពពែនឹងផងដែរ500ជាតិណា500ជាតិនឹងទើបអស់អំណាចកម្មនឹងហើយមុននឹងកើតជាពពែត្រូវគេសម្លាប់នឹង គឺធ្លាក់ទៅនៅក្នុងឋានរុនឹងអស់កាលដ៏យូររួចមកហើយទើបសេះសល់ផលកម្មនឹងស្រាលមុនតិចនឹងបានកើតជាសត្វពពែត្រូវគេសម្លាប់វិញនឹង500ដងដូច្នេះអត់មានគម្ពីរណាសម្ដែងបញ្ជាក់ថាធ្វើកម្មម្ដងត្រូវទទួលប្រមាណដងវិញនឹងគឺមិនអាចនិយាយបានច្បាស់លាស់ទេអានឹងវានៅលើកម្លាំង เจตนานั่งเวนเลยกำลังเจตนานั่งยังมันอายท่ากำหนดสมาสมาคณีบานนี่นะโดยยังระเลียเพลิงจังเนี่ยคลาสยังท่าระเลียเพลิงนั่งดาวใบไงเนี่ยคลาสท่าดาวบุญไงเนี่ยคลาสท่าระเลียเพลิงติดนั่งดาวมาเต็ดยังยัยมันบานนี่พี่โปรเอ้เวียนระเลียติดระเลียคลัง เวียนอาจับเพลิงยูจับเพลิงมาเพลิดปะมันติดระเลียติดจังเตอร์ไอปะยูก็ระเลียคลังชื่อคลังกระดาวคลังกระดาวยูจังเตอร์ดังนั้นมันอาจจะยัยท่าระเลียเพลิงมาดองเต้าแต่กระดาวดอกไงหรือก็เต้าแต่กระดาวมาแค่ไอ้นี่ยัยมันบานตัวเวียนสเพียบและขณะในการระเลียนั้นเวียนระเลียขณะข้อคณีโดยเฉยมวยดังกา ធ្វើកម្មចឹងដែរហ្នឹងហើយដូចជានេះដូចគ្នាជាមួយនឹងការធ្វើកម្មហ្នឹងគឺអ្នកខ្លះធ្វើកម្មធ្វើបាណាតិបាតដោយចិត្តជាអកុសលនឹងធ្ងន់ធ្ងរហ្នឹងហើយធ្វើការសម្លាប់សត្វហ្នឹងគឺដោយកម្លាំងចេតនានឹងខ្លាំងក្លាទៅគឺក្នុងការសម្លាប់ហ្នឹងហើយសម្លាប់ខ្លះទៅសម្លាប់សត្វដែរប៉ុន្តែសត្វហ្នឹងប្រភេទសត្វតូច อันนั้นก็อ่อยพอลแต่ตามหนึ่งเตอร์ให้ประเภทสัตว์ทมนั่นก็อ่อยพอลจราตัวตามหนึ่งโดยสำหรับสมัยมุ้ยตัวเปรียบอยู่มุ้ยสำหรับโกมุ้ยวิเคราะห์เนี่ยชีวิตมุ้ยโดยเนี้ยเป็นแต่สิ่งใดเพียรเยี่ยมวิเคราะห์เนี่ยบาปก็เคราะห์เนี่ยจังได้โกให้ดังดมไรก็เคราะห์เนี่ยจังตัวเตอร์คือกำลังบาปนั่งให้สำหรับสัตว์เตริชาในดังสำหรับมนุษย์นั่นก็บานพอลเคราะห์เนี่ยได้สำหรับมนุษย์นั่นเมียนบาปคลังคลาเชียง นั่นไงไอ้ในเลยเจตนาสิได้เพียรเยี่ยมบาปอกุศลในการล่างในขนมจัดนั่งตัวเตี้ยบาขนมจัดนั่งเมียนกับพังคลังคลาเมียนกาจองเปียเมียนจัดอาเขียดเชียบาดนั่งคลังบาปนั่งก็แบบคลังตัวตามนั่งจังนะนั่นไงโดยฉะนั้นมันอ่านในใจถ้ากรรมมวยอ่อยพอลประมาณดองไอ้บานตัวเต้นนะในใจอัดบานเนี่ยแต่บนในขนมเรื่องบ่น อันนี้ยัยบานคลาโดยเชียเอาเตียนดอสัตเตริชานังบานพอลมารอยอัตเพียบ
nâng ai ao sát tê rì chán bàn bò rì phô mà đong nâng Paul đã ao tiên đào sát tê rì chán nâng cứ rồi mình bàn Paul ao dương nâng mà rôi chiết thì mà rôi chiết nâng bà nâu khăn ông xong xa được vật mình toàn bà đệ nập biên nâng cứ khăn ông rù viên bà màn chìa mà rôi chiết nâng cứ miên à ha bò rì phô đòi hôm nay này ca ao tiên đào sát tê rì chán nâng chẳng hết đó nâng ai cầm nọt tự tạm nâng hay ca ao ấy nâng có chẳng đấy ao tịch ao tra ao để chất mê ta ao để chất ấy ấy nâng có vì khó khăn nê tự tạm lẽ khả nạn này ca ao ấy tự tiệt khá ao đòi chất ả nụ cổ khá ao đòi cầm hăng ao đòi ấy ấy chẳng thơ nà vì ao ấy nâng ao khó khăn nê chẳng đấy là hay miên sầm nu su và to tiệt đấy là mày ơi nâng quạt chư đại xa tại côn phượt bạc rồi hốt đọt sạp tại côn trâu tu hà non đầy cam trâu tu hà non đầy cam đưa có ọt tại côn mình bán VAT còn tại phượt bạc chật nâng ngày ọt côn đang sầm nu thì lo nè nâng bài dương sắc xa tới cứ rương sầm láp với tôi thì miền chê tà na sầm láp miền chê tà na đầm bay nâng sầm láp bà này dây vì rương con khăl khô con lùi bọt trọp con mình sẽ đạp đầm bồ miền hay mai nâng bà chật ấy chẳng tới là nâng quạt bà chật khăn quạt skôm rinh như đây đây mình lộ bọ mình là hai hốt đó bỏ đi phục ấy lên cát quát có thơ mô rạc nạ cà tớ là sài cà lúc bà chật bê nâng có con nâng miên bạp đây bố mình bàn sạch đạp đùm bố miên rồi bỏ mặt đáy nữa phần tế mình mô tha con nâng xùm lạp tê bà này dây bởi đường xùm lạp đòi bà nà tê bạc nâng cứ mình mô tha quát bàn xùm lạp mặt đáy tê bố hả nê rương khăl khôi bọc quát tại quát mình bàn xùm lạp tê nâng này hay mà đái có slap đời xa tại quạt bị bạ chật rừng rồi bọc quạt tòa luôn mẹ cầu nâng miên chê thần hà đầm bay ở slap tê nâng ngày đầm bay ở mặt đái slap tê cứ còn tại phường bờ na mũi đầm mình phơ tam mặt đái dân tê mặt đái hàm khót cầm ai đa lên cầm ai xài cục bạp mệt nó mình ơi vào đi phô cường nhiên ấy chẳng tới hay cô nâng mình sẽ đạp tê chê thật phơ thật bì sắp cực tổng ơ mà đài phô còn bà chết còn chư sạp tờ ấy dù thật cô nâng trai hoàn non trai cam đại rỉ tế ơ tê bro ọt miên chê tà na đầm bay nâng xâm lạp cọt bro cô nâng thơ ẩm bơi na nó tê nâng ngày ọt miên chê tà na đầm bay ơi mà đài nâng sạp tê nàng ngày nâng rương quạt bị bạ chết đại khuôn ai chẳng á nàng ngày nâng cứ ở con đang sầm nua xua là o chmô chơi hàn khla nàng ngày cứ kệ này Facebook bỏ con nâng cứ nàng ngày một chơi hàn khà nâng cứ xua mùi tiết hà bờ cồn nâng này nò mà đai mình ao sầm lạp sát ta cọt hai cọt phơ tam tại bàn bồn giang na là ó tiền pro tha vợ ăn sầm đai pi rương co lập bớt đai top quân biệt đa bị đa nâng ba nông cam ra biệt đa bị đa sôm bay tại ra ở mười rồi chín năm ôi bốc nơi mà kháng mà đai nơi mà kháng hay quạt tô bong một lì mộ rồi ngay hay cụ cho bạch quạt tới quạt tới nam một nam bạch ấy quạt đà quạt ấy đây cứ thảo chi nơi lưu mà thằng song kháng nâng ấy nữa nâng ấy ở mà rồi chân nam và ông xâm đánh thạc con lộ bột nó có mình một hạt phơ tọp côn mà đai đây đó là mình nâng ấy đây mà đai bốc chi nơi lưu mà thằng song kháng ở mà rồi chân nam hay quạt bầm ra vô chất tục đạ phần na phần ná phần tế
sọc sruol mình sâu chia bị bạ chẳng á mình sâu chia bị bạ chật là ngày mình sâu chia bị bạ chật đòi xa thì dương đào po rồi miên ai con để con con kha che tại đào po rồi miên ai con con tỷ mui prap đường đi tờ con tỷ pi prap đường nốt tờ con tỷ bay tỷ buôn này tờ miên con và man con nó vừa prap đường đi rừng nốt tờ rồi chia con tập pi chật con tập mui vẫn đang còn vơ lõi nữa còn đạp pin đi từ nốt pin nốt món đi ai bờ thả con to khnê từ tiết quạt cằn ta bị bạ chật đôi chân ấy quạt đạ tiền đạ sờ đạ ấy chào sân ấy quạt quạt vơ còn qua nâng ai miền bên à cật cù bị cha na thô ấy thế quạt quạt còn qua lắm còn qua tam phải chật nâng nâng ai còn qua tam phải chật nâng pro tha con nâng prap rương sạp po ra miền con mà ngày sạp tập po ra miền con nâng ai con vô say mà chun mà mặt mà co nâng mặt đó rì bò rồi miên práp co ta ai bò rồi miên là o om sơ práp práp tập bò rồi miên là cọ cọ chẳng tới thua chật co nâng lên chẳng sẽ đạp thô của mình chôn hay riêng thô của mình ban chẳng thua tin này này nấy có lên chẳng thua ồ bạ chật bê nó rương cầu nâng chẳng bạn thà con khuôn ai nâng và đăng thà co chỉ nẹ thô ai sạp hai chẳng cứ thà có bây mình nì dây rương rào mình sợ bài nâng ai có đăng lưu ấy tràn bê tê nâng ai hay mình giờ mấy cứ thà mình nòm rương ai có lùm bạ tê mình vô rương rào ai có lùm bạ chật bộ tài dương nì dây tàu hai nâng tê rương na để ai tục đạ bán có tục đạ thơ mình có bây phơ rương ra ở trai ơn bay quạt bị bạ chật nó tê nè nâng cứ thả ạ nó cứ hỏi quạt miền ấy miền giật thi ở bàn bênh lên là o tơ ở miền sơ lại bàn bênh lên là o tơ ở miền sọt tạ cha kẹ nâng bà nhà ở bàn bênh lên tơ rồi dương cất thả mình du vào mà nê mà đài quạt cha hơi bố quạt cha hơi nâng ai còn nâng phơ đầm na từ môn dương hơi nâng bậc kết từ ta mà dục khái nữa cứ thà phục mà đai từ từ môn côn dương hơi vì miền côn khác từ từ môn mà đai chẳng đai bậc đai bậc này dây ta mà dục cứ mà đai từ môn chẳng ai nâng ai chẳng cứ còn chật chênh đầm na ta hai vì dương rồi vô tại vô rương là nhẹ nhai ai quạt bồ tiệt nó cứ miền ấy thế vì tối quạt trăm dân chạy tròn là hay và thông tứ thưa ai quạt nâng chạy từ tiệt chạy đại ba chạy đại đường ra ở phải giàu nâng cả phải dương nâu tôi nó cứ tha quạt trăm bảy bài thơ đã xá mà đại khá trong này pê và lia mà đại khá ấy mà đại đổi tràn nữa đổi tràn nó cứ trong này pê và lia nó tràn thầm ba má đầm bay côn đầm bay ấy nó cứ chậm nai pê với lý hay mình được pê với lý đấy chậm nai từng trọ thầm bắt mình ai vô được thưa tiên thì là bàn thế tục tục từ sầm rạp cầu nâng nè tục từ sầm rạp cầu nâng thưa tiên thì là còn ca thưa bon nã còn bàn bồ chia bệ hạ rót đã trai còn bàn đấy cứ tục đã đầm bay được cầu nâng hay đó là cầu thông tư nâng cứ cầu sự bàn vô chật tục đã nâng quạt bình thế thèm đừng rùng khan đó càng xăm bọn của sao bọc quạt tiệt ở nâng cư tha cư ở đài đến cư ở đài chỉ vật chỉ vật rồi bọc mà đài nâng đài áp hộp trâu bàn chuộp cồn chấn ná trâu bàn chuộp cồn chấn cư thôi ai chỉ vật quạt nâng áp ô mà chiệt nâng đôi cha chào tự tê chấn á cư bàn cồn đài mình vô đăng mình phải đo lọc cả ai chân hay công an tha ban thì chun rồi bỏ đi nô ấy chun quạt phần đăng tha dừng ban song côn quạt ruột ấy nô mình này là ngày mình ban tọp côn ấy ruột nô tê côn song che ở tê với cho nên riêng sầm khán cứ dừng dừng à nô cơ hội quạt ban thành xong dịch đây là o nhầm cả đại nhầm bạn nâng khơi tập câu khla tiền câu khla nhiệt giống của thọ khơi này con cái là o ná khu ai cao tổ xá thế nè nơi sọc mai dương nâng à
nè nâu tam khai nền ni khơi nâu khai xỉm ri bắt bong phnom penh cầm bổng sư ai khiêm được lọ ban khơi to lắm con thác ấy lo lo na nâng ngày lo mệt tên xua mà đai chẳng tới vọt na chẳng tới tì na còn ban chun tới thế ở chào chun tới nâng ngày chun mà đai tới vừa tiền tới đã xa sơ tới sắp vật thô tới cho rùm nông bị thị bon con khá lo à con khá ở đây mà đai chẳng tới na có tới tới mình đai khoa khoa ai rương mai thế khoa tới rương đây vừa buồn luôn ai nâng đai ban chun mà đai tới bon tới ai ban pin lên mà đòn thế đó ở khoa lệ cứ mà đai chẳng tới na tam kê tam ai giờ na có vừa là biết chỉ là hêm là ham con khá miến đấy vấn đề mà đai ở miến này bạn nhom tay thì như vậy tha về là con miến mà đai mình và có tham miến đấy nữa này tại bà mà đai miến con cứ miến này ai mà đai miến con miến này con cứ trâu từ miền chẳng hạn tái bà con miến mình và có tham ở đài miền này pro ấy pro tha con ná miến con nó mình và có thật đằng con này ấy còn mình và có thật chai rồi lên nếu gì đây sóc ai mà đài tặng ở đài chẳng á là ngày bị ao khạc khạc chẳng phần tái con kháng cứ tha con miền tra sầm bạt nó cứ ai mà đai nâng miên đôi tật luôn ai miên chẳng cứ quạt lõ nhom nhom bà khơi ông bà sợ ông bà sĩ ca thay để xa mà đai mới miên nhom bà sĩ ca xuân sô văn ở ri quạt nâu Australia sắp ngay đang chỉ quạt nâu ná đấy nâu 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 sọc mai nè lương ấy nó còn đang rồi còn nâu nam đang đây mình khơi trôi mà phê đài nâng ảnh hay quát ra mà đai quát á nâu ô xà lì tơ mau nâng hay quát thai tôm khi ông bàn khơi chút mà đai tơ đôi chỉ tơ ẩn đi tơ sở đây lăng ca ấy nhiều mươi khi ông nâng thai tôm mà đai quát mẹn tên tiền hay cua ở trẻ thlá lục rù mau sọc rù bệt mau sọc nâu xìm rìp thai tôm mà đai rồi hốt đo mà đai nâng anh ấy chỉ cam tờ để nâng anh lo cày lên mình tên nó còn chỉ còn pro hay vận tài còn lo nè ai nhiệt nhôm là còn thà còn nát đây là o chuyện kế còn pro rồi còn sậy thế mình sầm khăn đây còn ná có bạn đây còn đây là o mình sầm khăn lư còn pro hai còn mình sầm khăn lư còn sậy sầm khăn cứ còn đằng cồn nè ngay mình thắng con là o tôi là con pro thật là cái thắng con pro không cái đấy tôi là con say mẹ nè con pro có đái con say có đái ao thể che ao thể che đằng con che thưa tọp con anh đang là o hay mình kết hạ tôi là con pro rồi có con say ấy tên á con ná có ba này ao thể con che đằng con nên mình tha pro rồi có mình tha say tê nên ngày hai con tích rồi con trán mình sùng khán này sùng khán cứ miên để con để đăng côn tự bàn này chúng ta tràn bàn để tràn bàn để chứ một thằng miền côn tràn chứ còn tại mình smile đừng kêu miền côn môi côn pi phong của miền này miền côn tràn của mình chứ một thà về sọc tràn ấy đây chúng ta miền côn tràn đôi nè bảo hộ bọt cả thay ray ấy chứ nhiệt nhôm thọp sạp á miền côn và mán sợi bờ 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 nâng vận tay tìm phật cầu ná có ăn chậm cọt đã đánh cọt chạy bị tè là hốt nâng rồi có mà hà sa là bìa miên cầu buồn này anh chăng chạy tra sầm bát đó cầu ó tìm phật cầu kia vẫn đánh đôi đôi cái đánh chụp anh chăng á đó cứ thả cái vẫn đánh chân chân thử cứ còn miên cầu đã buồn nè nâng vận tay cầu buồn nè nâng cứ tra vẫn đánh cọt đằng ó rồi cọt chạy tra sầm bát ao ở hai nô nâng anh chắc bạn thà miền bột bò sạc là nâng cọt nhầm khơi to này cứ cọt bẩm ra do chất tục đặng nâng nâng sấy nâng miệt đa bảy đa nâng cay lên nha rồi hốt đó cọt khâu thưa nó chỉ cam tổ hai nâng nẹt là nâng tầm mặt đai nâng tầm bụng nâng tay để thưa tẹt khi na nốt tiền riêng rồi chnam rư có riêng rò đầu cao miên chùm bần căn bần chồ chnam ấy ấy nâng rư có chở lo nâng có thuốc bôn lực có tư bôn có nực rơi rơi tiệt mình thà
phục mà đai nêu rô huê cứ slap tờ hai nâng cứ nêu tờ nâng chân và nhiệt nhôm bột bò đi sạt khả mà dương cứ chỉ tu tờ cứ nâng hơi chân là khlam sâu tế mà chân nam tôl mà chân nam mình khoa khoai ấy tế ở nâng rương à, chia sài đồ bò quạt á cái này quạt mình sâu chỉ ban nâng quân miệt đà bạch đà nâng dương tờ phơ mách bảo bạn đi sài đồ bò quạt nâng mòn chân á nên được nhóm tay để lược lại như vậy tha nè khá mình từng đai ban chun ấy đó là phúc mà đai mình đai từng ban lên chủng cung bọt chương con anh chỉ ly kra thoai bổng cung miệt đà bạch đà đó bạt chương ấy ở thế ở đây ban phơ bị thi nâng thế tôi là quạt slap tới ban nực hơi ban cờ rục ban bầu chia ban yom sao sai kraoi tha cài bị quạt nô rôm ban của rộp thoai bằng cung và ở bị chết bị thay ấy nâng ở tê nâng ngày bà sân chế bán của rộp thoai bằng cung cả bị quạt nơi miền à dung chịu vật nâng chỉ quạt sợ bài rồi hô đó tật này rồi linh rồi lôn dạng nà thế ná bần tế con khắc ở tê mình đã bàn phơ nơi dịch đây của rộp à phì vòn tận đã kênh bần tôn cài cài ở vòn tận đi cứ cài của rộp đại cài những chùm bố mệt đa bệnh đa ấy mình đã bàn phơ tê nàng ngày rưỡi còn phơi mà đong du du mà đong ấy chẳng thế đó mà đong mà chăn nam mà đong ấy chẳng tới nè clap còn phơi đấy tại bàn phơi nhợt nhòa về cứ mà chăn nam mà đong chỗ chăn nam rưỡi còn chùm bần ấy chẳng tới bàn phơi mà đong nâng tại do là ó cứ cua để phơi rò tháng ngày mà sân chị à chứ để phơi rò tháng ngày đó rò tháng ngày bữa nay chết quạt đang ai đào về để nay chết đài đang tới chết đài cũng phải bằng công quạt tới độ dương từ vua đã chưa bờ sang châu long bờ về hi hái dương khơi bờ ăn hai dương ngày ná tới cơ thể châu long bờ hi mình phải một công bờ hàm mây là ngày dương dương châu long bờ hi mình phải một công bờ đừng xa mây châu long sờ la khơi bờ ăn cùng nơi không sờ la thông bờ na bờ nay châu long bờ con là con ấy khơi khơi bờ ăn cùng bà đại ma spawn mi rồi có bà đại ma tham ấy nâng dương từ nè chmang chmai mình phải một công bờ hàm mây dạng nào mấy dân có mình cua tham mình thay bằng công một bốc mà đá á thì cua để chua phải thay bằng công thà quạt nó cứ chỉ prea đại nó chỉ prea là bỏ dương đại nằng nằng ngày dương chơi thần đoan thiên thì dây tha vừa tiền dọ bài sầm lo từ vót cầm plate prea nó không prea à nằng rương mối hay là cái chơi tràn hay cái tài để chun bài sầm lo đào miệt đà bị đà nằng vận tái à nâng rương chun bài sầm lo này trai sai ấy nâng hết ta và ta rương cổ rộp thoại bằng cung nó dương quạt bay phơi rơi rơi phơi rơi rơi đó mình quạt bay rùm lon thế đó phơi rơi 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 ta và nà phơi rơi rơi ta rồi ngày có bán rồi có tham mùi mùi sel có bán đó mà sel mà đòn ấy chẳng tới có bán về về lìa xong cua nó cổ rộp thoại bằng cung chun quạt chẳng tới là ngày nhóm cả đại nhóm bạn bạn khơi nhiệt nhiều bột bò để sạt quạt cổ rộp miệt đà bị đà nâng trẻ là ná nhóm khơi đôi mới nhóm ủ bà sọ chia sọ khổng bà sạc cao ơn bùn khơi to phân nệ quạt cổ rộp bốc mặt đài quạt ná chìm xe mặt đài quạt cao bì nâu rộp bà sạc cao hôn sục nâng ô cổ rộp xâm bà mà nhiệt nhóm cổ rộp từ bất lượng nghiệp thoái bổng cung tư mô ở cha mình tên ở cha nè nâng này hay nhiệt nhôm à, khăn tạc cô kêu xa mùi chùm nuôn tiết để bàn khơi nâng cứ chân đáy cứ chân đáy nâng này chả ăn khăn để khi cả đá nhóm bạc bàn khơi ai bột bò để sát dưỡng gọt đăng lấy thả miền nhẹ đà để cổ rục miệt đà bảy đà nâng dưỡng score hay ná nâng cứ chỉ tì trey o tiền rồi bò sập vào đó từng lại từng buông nâng đại che đằng côn nâng cứ sập vào đó từng lại từng buông tay cao từ xa nâng dây bị đường cả đằng côn chân tới xua sầm nu nâng anh nói tới vận tải trong cả đại trong bạc cứ thả sầm đai lược lang khai xịt đây từ này từ nó có đo chậm nói nâng tròn từ lầm lực đo côn pro côn say để nêu miên phụng bà đai nơi miền chỉ vật nâng quạt miền sầm nàng á đó quạt miền sầm nàng miền tên đây miền phụng bà đai nơi miền chỉ vật nâng ấy được nhóm ấy ní bà đai có
khôi tư cứ còn anh ấy cam tao hai ở bố còn anh ấy cam ông chỉ tràn cho năm tao hai nâng ấy tầng bị nhóm nơi ở dục chiêng đọc cho năm ấy chẳng màu chẳng hết đó ấy mới bột bò sát khắc còn miên sùm nàng miên sùm nàng á mới nhầm đăng đôi nhôm sô văn ở đi mà nhé còn miền mặt đài còn ở dục và chôn phai dục thông hà sập chiêng ấy vẫn đã còn nơi miền mặt đài nâng ấy nơi miền ở ca hầm ra côn mặt đài rồi mặt đài nơi miền chỉ vật chẳng hết á nâng ấy cứ lo mình tên ấy con cha cả na con cha ăn khá miền mặt miền nhôm nơi rồi chẳng đôi mới đôi con cha và ăn kêu bè kệ nhiên tây sắc hà bọn này rồi chẳng nhôm sợi bảo lốt nơi rồi nâng ấy ơi lục bàn tọp con rơi rơi chẳng tờ hay con cha và ăn kêu chôm sổ vườn nơi vọt quần lưu bột chạy nó nhôm pro bảo lốt miền là biệt hồn ngô nâng có lục bàn ra sắp krup cụ ở sẽ là cây lây mình tên tiền nâng ấy cứ sẽ là nà hay nhôm ba sĩ ca trông sử phía nơi xã rõ đảm rệch quạt chả đại hái quạt chẳng đại hái vận tái quạt nơi miền mặt đài nơi miền mặt đài hay nơi miền đó chỉ đồn đầu tiên ý ở cha mình tên mặt đài hay nơi miền chỉ đồn nơi rộ đầu tiên phục mặt đài còn nếu miền đó chỉ đồn đầu tiên bọn nâng ở cha nè bọn nó ngày nhóm đại bàn khơi một chiếc đôn mấy chiếc đôn khang ở bốc cầm đại khơi chiếc đôn chị ta khang ở bốc cầm đại khơi chiếc đôn chị ta khang mà đại có nhóm đại khơi này con à giúp bản năng hay đứng để con miền đó chào hay đứng bên tay con miền mặt đại hay miền chiếc đôn tiền đứng bàn thà bon để mình đại biệt biển sạt rồi có tham mình bạn biệt biển sạt đứng phơi cả là nâu không tập câu để miền này dục về chẳng ngắt đấy cụ ở trẻ thà nâng trẻ thà cài lời nè ấy miền sầm nua su và to tiết à một chơi hàn khá nè su lo lo nè lục su có su tha ta nẹt thoại bằng cung đòi của đồ bro ngay tại bàn bon thôm bàn na nâng dương cùng kết hạ chẳng bàn bon thôm rồi có bàn bon tội dương còn là kết hạ nếu chỉ tu ni ti rồi bao dương treo cổ rốt treo thay bằng cung men chôn chôn này yếm pro thì đừng chẳng bàn bón tơ cổ rốt mà đai thế chẳng bàn bón tơ cổ rốt ở bộc thế nếu vì chỉ tu ni ti bón đăng tại bàn hay chỉ tu ni ti bao dương có mấy thằng đời xa tại bón có mấy nhóm đời xa thì chẳng bàn bón có mấy nhóm có mình từ cổ rốt miệt đa bị đa nâng bị đôi chỉ thạch đàm bay tại bón nâng này chẳng bón đăng tập bà này ao tài dương ao tài dương giảm mấy ao tài dương cột rốt đào sĩ đây chặt lá bón nắng ăn này dây từ riêng tầm hôm bán đấy tiền này dây tầm hôm bón này dây mấy ca bón nắng miền ru riêng đôi tiệt mò đôi nôm đôi tầm bô ấy mấy ở đây bón nắng cứ này dây bị chê tần à chê tần à để thống hay ăn nên là vua bán đấy nên là từ vua cầm lăng chê tần na tha chê tần na nâng tầm hôm bà pan sầm mót chê tần na nâng tầm hôm pan tê lê sa pan phnom nị dây ắt bán nè cầm lang chê tần na nên na từng dây priệp mạch bán cứ nị dây tầm hôm mình bán nè bòn tách bòn tràn ấy nâng cứ nó lơ cầm lang chê tần na đại dương cổ rục dương bồ chi rọt ngay nâng và còn đây cổ rục là biệp tha cổ rục ao tập bàn bán là nâng bòn kết tam nâng thôi vừa thà cổ rốt đau chất đằng cuốn ban bon tam nâng tiệt bon rất clang tam nâng tiệt tử là ngày dừng cổ rốt mỗi thà cổ rốt ai ta cổ cổ rốt thắng và dừng mình cổ rốt có đội xăm ấy dừng cổ rốt ai cổ cổ rốt đâu nâng kết tam nâng đại cổ cổ rốt ai ta cổ cổ cùng rốt vẫn là dừng dừng vốn là cái này nâng á còn là cùng rúc mình thưa đầm bay đào chất sẽ là đào chất đằng quân ấy nó tới còn là cùng rúc còn ai cái tha dương che cùng rúc mệt đa bị đa anh nâng cất tam nâng tiệt bọn nâng nâng này còn tái dương tự đằng tha
dương mình phơ pro tại chọn bàn bon chọn từ thản xu chọn từ vị na thế phần tai nấy chỉ tu nị tì rồi nấy vô là tu nị tì rồi bỏ dương trâu tại phơ hình chân rồi nấy trâu để phơ hình chân đằng này nâng cứ ca cổ đồ bỏ ngày nâng cứ bàn bon rơi rơi đằng hai tiền rồi mình ca lại nực nông tổ câu đại khung khổ miền tổ câu prema ta cầu sai thay cả hai bậc đây chẳng thể pro ban cầu rộng quân biệt đa nâng ta mình nu đa kê dọc tới sầm lạp khả năng sầm mai bồ bồ dọc tới hai ba chi mình ban sầm lạp hai nẹt đa rô nấu khả năng sầm mai nu chẳng ơ oh, ta ban phơ bồn ấy ban chơ kê phót bì ca sầm lạp bì sầm mai bồ bồ nâng ấy nâng sật đa bồn này bà cứ nà thlọp ưu tiêu hoa tha vì môn mò thọ prong sầm lạp sạt hay riệp chòm sầm lạp có ăn nát sạt nó còn lên sạt từ bình tử ăn nó với ai vừa ao kê đọc lên chân đá đôi chỉ miền rừng bị khổ bờ ăn đại lục chuộc được khả năng là ăn nôm chân ngắn á cùng khả năng là ăn nôm dụng nắng sao tại thọ mặt đó mộ và miền mốt cần bị lừa lột nắng à, bị lừa mọt là ăn nắng rùng nôm nắng có chết nè sọc ấy từ tiên thmo nâng dọc sai bùa từ tiên nhà mấy cái tiên bàn lục nâng nông là ăn nông bẩm bơ tháng ngày ọt chẳng hạn ọt chẳng hạn bơ tháng ngày ọt tầng tật ọt tầng bài ọt tầng chẳng hạn ấy tầng ọt cụm bơ ngày mà đó có thmo nâng bẩm miêu tờ bò bạc cam bò lục nâng kho này chua nâng nông thmo bẩm bơ đom hay bơ chia tay vấn đề bò bạc cam bò lục bây giờ mình phép ăn sầm tay ta bị môn mó mình khuyên cô bẩm bơ nẹ nâng ạ đánh xa tầm xóm châu không rốn hãy có kết tha bên ní là nghe hai chạm ai chạm dừng mà vô xa tầm xóm nâng chẳng có vô ai từ nhóc rốn rốn nâng của bà bị chơi như rùi hay xa ai láng có một bàn một khuyên cô gọi lại nâng khăn xa ai có một bàn bầm bơ thằng ai bàn một đo gọi lại nâng vĩnh còn nấc khơi nó ô dừng bàn bật rốn mình ai xa tầm xóm chơi như rùi mà lỡ đừng chỉ tàu nà tế xa tầm xóm nâng nè hay chẳng tất cả bài rồi nâng móc khơi xa tận sòng nâng vi luôn chênh vào việc liền việc về nó hay bị scom ở đây scom slate slang ấy chẳng tới có anh nát ô anh nát đó đừng gì si mấy sạt đừng việc ở sạch cả hai có bề lề từ nâng này bề lề từ phơi cam và nâng bàn sầm lạp á cùng nát đồng bốn kết tha sầm lạp vẫn thấy cài một tiết khơi khơi về scom nó khả năng run bơ ngày hai nó cái thay vô dần song nâng tới có miền sạch ấy đài scom ở hai chẳng có ở sầm lạp tề tay phần nâng có bạp đài trâu trâu chọp được khả năng là an phnom nâng bầm bơ đong vào hai nâng này bầm bơ chiết vào hai hay chọp mà đong bơ ngày chọp mà đong bơ ngày chẳng ạ nâng bảo ăn sầm tay nhé thế nâng bảo ăn sầm tay thành chẳng nàng ngày hay đôi lâu nãy xu vẫn thả bờ kỳ vô tôi sầm lạp hái tôi chỉ lên sầm lạp với nhá nè một nhóm còn chẳng đang miền rừng còn bà còn nâng cái vô tôi sầm lạp đôi kia chẳng phần tết đó còn lại sầm lạp nâng còn còn để dây thô a a dân tới ấy dây đau gì đây kla han ta mình quạt bay sầm lạp đòi cao vai đòi đam sầm cai đam được xây ấy đang tê hỏi bành sầm lạp tầm đòn tới cùng ơi nè à, vì du cross lạp ấy chẳng hết á dân tư nè để trâu trâu sầm lạp quạt nó có cây lên sầm lạp bình tới cái nấc đó côn quạt thọp ao thọp ấy nè bài tập chấm này trầy sạch ấy ấy để quạt thọp ao nè chật khang phong cái này nè quạt có bàn rô phật pi ca sầm lạp nâng chẳng thờ nâng ấy nâng bà hai chỉ cam nâng cứ tha quạt thọp bàn vô sạt tơ sầm lạp rồi gọi biệt biên đại bạc ca na sầm lót cùng riêng cùng hai ấy chẳng tới bên ta trong cái cứ mình ban phải đại chỉ vật tề bởi ban phải đại chỉ vật mà lấy treo kịp đại chỉ vật bạc ta hai người nhé chẳng ấy dân công tha thì sầm mai pol pol ấy sầm mai đi gọi đau dân mình đắng á rương kha na cái slap chà na dân nêu rốt nè mình từ vinh tới nè dân công kết tha mà nu slap ban thì sầm mai pol pol thôi nè cào sầm mai bồi bồi nó sập mà cần nó nâng sập đây mình chăm bài kê sầm lam ấy thế đây xa tật lịch đây xa phượng che đây xa tu
tu sang đại sa cả lạp lan đại sa thệ yun ho đại sa pol nam đại sa pol chiết kỳ mi đào sa say say cro thân nạn ra cho ấy say say vấn tế kê slap mà cần đâu ở dương nêu rô nè bọn ấy đai nè bọn nó nè đại nhiệt nhôm đồng o nêu rô nè khla rô nêu sọc mai nè khla rô nêu ẩm rích khla rô nêu australia rô nêu bà răng hay dương chlong cắt chùm non để kê slap nâng tra nè hay slap thì dương nêu rô thò mặt á nè nâng bọn sầm bá mất nè bàn hay dương mình cua plek con bọn nâng thê nâng này nâng này Phật Bồ Đề Sát đại miên chỉ vật nêu rô hồ đó sắp ngày nâng cứ đòi cầm lăng quân bôn nâng sầm bàm nà tiền cầm lăng quân bôn đại bàn rẻ xa vừa là o bị muôn màu nâng chả nà.